Sylwia Bykowska, Instytut Historii Polskiej Akademii Nauk. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałabym podzielić się z Państwem kilkoma refleksjami na temat tego, w jaki sposób Kaszubi i ludność rodzima była postrzegana przez gdańskich urzędników po 1945 roku. Problemowi ludności rodzimej poświęciłam w ostatnich latach sporo artykułów. Wydałam również książkę, której okładkę widać na slajdzie. Omówiłam w niej procesy rehabilitacji i weryfikacji narodowościowej na Pomorzu Gdańskim. Oba te procesy dotyczyły ludności kaszubskiej, ludności rodzimej. W ostatniej książce, wydanej w ubiegłym roku, poświęconej kształtowaniu się społeczeństwa Gdańska w pierwszym powojennym piętnastoleciu, jednym z głównych bohaterów rozważań stała się także ludność rodzima i od tego wątku, to znaczy od obecności ludności rodzimej oraz kaszubskiej w przestrzeni społecznej powojennego Gdańska chciałabym zacząć. Jak powiedziałam, książka jest diagnozą społeczeństwa powojennego. Mówi o procesach kształtowania się, o procesach społecznych, w tym pochodzeniu powojennych gdańszczan, albowiem takim głównym celem, wiodącym pytaniem, na które pragnęłam udzielić odpowiedzi w tej książce, pytanie to brzmiało: skąd pochodzili powojenni gdańszczanie? W tym celu przeprowadziłam żmudne, pracochłonne, kilkuletnie badania meldunkowe, na podstawie których ustaliłam genealogię społeczną miasta nad Motławą. W wyniku analizy meldunków udało mi się ustalić, że około 30% powojennej społeczności Gdańska, rozumianej w momencie ustania procesów osiedleńczych, a więc mniej więcej w 1948 roku, a więc również w momencie, w którym ustały już procesy rehabilitacyjne i weryfikacyjne, około 30% populacji gdańskiej prezentowała pochodzenie gdańskie. Pochodzenie gdańskie oznaczało zamieszkiwanie na terytorium przedwojennego, byłego wolnego miasta Gdańska. Kolejne 12% to była ludność rodzima, którą skategoryzowałam jako rodzimi osadnicy, czy też rodzimi przybysze, przybywający w ramach masowych procesów osiedleńczych do Gdańska po zakończeniu wojny. A więc łącznie mamy do czynienia z liczbą ponad 40, około 42% populacji rodzimego pochodzenia, miejscowego. Jest to fenomen nie znajdujący odpowiednika w żadnym z wielkomiejskich, poniemieckich ośrodków, takich jak Gdańsk. I teraz pomiędzy tymi dwoma kategoriami ludności rodzimej, a więc pomiędzy miejscowymi gdańszczanami, przedwojennymi obywatelami wolnego miasta Gdańska, a rodzimymi osadnikami, można powiedzieć, zachodziło zjawisko takiej swoistej osmozy polegające na przenikaniu się wpływów, albowiem zarówno Kaszubi, ale również Kociewiacy czy Powieślacy mieli w przeszłości związki z Gdańskiem. Różnego rodzaju to były kontakty towarzyskie, rodzinne, ekonomiczne. W każdym razie dla wielu Gdańsk był zapleczem gospodarczym. A więc przepływ do Gdańska rodzimych osadników po wojnie z okolicznych miejscowości był
no, procesem naturalnym, uwarunkowanym historycznie, odzwierciedlał pewne historyczne kontynuacje. Do pewnego stopnia zbliżona sytuacja miała miejsce na terenie Śląska Opolskiego, którego ludność rodzima po 1945 roku stanowiła ponad 50% ludności. Również w nieco mniejszej skali dotyczyło to regionu Warmii i Mazur, natomiast będące naturalnym punktem odniesienia dla Gdańska takie ośrodki miejskie jak wspomniane Szczecin czy Wrocław nie wykazały prawie żadnych kontynuacji demograficznych, były więc istotnie w przeciwieństwie do Gdańska miastami od nowa. Przy czym sytuację demograficzną Gdańska powojennego determinował wspomniany przedwojenny status wolnego miasta, albowiem w latach 1920-1939 miasto funkcjonowało jako takie quasi państwo z właściwymi dlań atrybutami, jak choćby właśnie obywatelstwo. Natomiast zbiorowa tożsamość gdańszczan nawiązywała czy też opierała się o wspólnotę przynależności do wolnego miasta Gdańska, co od razu trzeba dodać po 1945 roku stało niejako w poprzek wobec celów i polityki narodowościowej państwa, albowiem to właśnie poczucie bycia ani Polakiem, ani Niemcem, tylko rodowitym gdańszczaninem skłaniała wielu do pozostania w swoim nowym, czy też starym ośrodku miejskim. I teraz możemy wykazać pewne etapy postrzegania, a wręcz kategoryzowania zarówno ludności rodzimej, a więc przedwojennych Gdańszczan, przebywających po wojnie w Gdańsku, oraz Kaszubów. Na slajdzie widzimy dane statystyczne wspomnianych na początku procesów rehabilitacji i weryfikacji. Są to dane dotyczące roku 1947. Od razu widać, że dominowała tutaj weryfikacja narodowościowa, która dotyczyła Gdańszczan. W perspektywie całości ziem odzyskanych dotyczyła ona byłych obywateli niemieckich. Na terenie Gdańska chodziło o byłych obywateli gdańskich. Natomiast rehabilitacja, która jak widać na terenie Gdańska dotyczyła niewielkiej stosunkowo liczby ludności, bo tutaj mamy mowa o liczbie 1970, odnosiła się do zupełnie innego zjawiska, jakim był przymusowy wpis do niemieckiej listy narodowościowej. I w ten sposób urzędnicy miejscy, można powiedzieć, poznawali sytuację narodowościową, specyfikę ludnościową miejscowej ludności. Dodajmy, że urzędnicy, którzy w większości pochodzili spoza Pomorza, z Polski centralnej, tudzież z byłych wschodnich terenów II Rzeczpospolitej. Jak się przekonamy, w dalszych latach przyswojono wobec rodzimych Gdańszczan w takiej nomenklaturze urzędowej pojęcie właśnie Polak zweryfikowany, a więc taki Polak, który uzyskał obywatelstwo polskie w wyniku procedury weryfikacyjnej.
Wyniki weryfikacji na terenie Gdańska ukazały znaczącą reprezentację dawnych gdańszczan w kształtowaniu się społeczeństwa polskiego, albowiem było to do końca 1948 roku 15 000, przy czym statystyki obejmowały osoby powyżej 14 roku życia. Dzieci poniżej tego pułapu otrzymywały polskie obywatelstwo na podstawie weryfikacji rodziców. Oba te procesy, rehabilitację i weryfikację, przeprowadzała Komisja Weryfikacyjno-Rehabilitacyjna dla Polaków Gdańszczan. Tutaj warto na moment zatrzymać się na właśnie brzmieniu nazwy tej komisji, albowiem ona podkreślała podwójną identyfikację, zwrócimy uwagę, gdańską, prawda? Czyli to, o czym przed chwilą mówiłam, ta tożsamość gdańska wśród Polaków, a szczególnie Polonii Gdańskiej, która stanowiła po wojnie jedynie część owych 30% wspomnianych i zidentyfikowanych w oparciu o badania meldunkowe, ale także tą ojczyznę ideologiczną, polską. W każdym razie grupa ta wykazywała sporą aktywność, nawiązując do protestów o swoje prawa w wolnym mieście. Niedawni działacze Polonii Gdańskiej organizowali często spotkania środowiskowe, wydawali rozmaite rezolucje, postulowali jak najszybsze uregulowanie ich praw jako Polaków. Więcej, pragnęli występować w Gdańsku wobec ludności napływowej w roli gospodarza w swoim rodzinnym mieście, co też zamanifestowali 3 czerwca 1945 roku podczas spotkania w gmachu Teatru Wielkiego. Dla pewnego rodzaju kontrastu postawy przedwojennych gdańszczan nieodparcie odbiegały, czy też właśnie kontrastowały z sytuacją w stolicy Dolnego Śląska, która w tym samym czasie, latem 1945 roku, bywała areną masowych wystąpień protestów Niemców prowokowanych złą sytuacją ekonomiczną. Jak pokazałam w książce Między migracją a integracją społeczeństwo Gdańska w latach 1945-1960, osadnicy rodzimi czy rodzimi przybysze, głównie Kaszubi przybywający do Gdańska z okolicznych miejscowości, łączyli w sobie zarówno pewne cechy ludności napływowej, bo jednak do tego grona ludności napływowej zaliczali się, ale także ludności miejscowej. Albowiem biorąc udział w procesach migracyjnych, nie pochodzili z Polski centralnej, lecz z pobliskich terenów Pomorza Gdańskiego, a jednocześnie nie będąc kulturowo obcymi gdańszczanom rodzimego pochodzenia, czy też jak wówczas tak określano gdańszczan miejscowych, autochtonom gdańskich, nie prezentowali cech typowych dla pionierskiego wzorca osadnika dążącego do polonizacji, czy też repolonizacji Gdańska. Chciałabym teraz kilka słów powiedzieć o tym, jak różne, ale zarazem dramatyczne losy bywały ludności rodzimej gdańskiej, ludności rodzimej pozostałej w Gdańsku po wojnie. Pewną uwagę należy tutaj poczynić odnośnie do intencji, z jaką przystępowano do procedury weryfikacyjnej, albowiem ona nie zawsze związana była z opowiedzeniem się jako Polak, natomiast jak już powiedziałam, ta
tożsamość ludności rodzimej była dość płynna po wojnie w związku ze statusem Wolnego Miasta Gdańska i też takim przywiązaniem do gdańskości. Natomiast bardzo często weryfikowano się w poczuciu pragnienia połączenia się z najbliższym członkiem rodziny. Oczekiwano na powrót głównie męża, ojca, brata. Zwykle dotyczyło to kobiet starszych i młodszych, ale nie tylko. I gdy na przestrzeni kolejnych lat odkrywano, że oczekiwany mąż nie przyjeżdża, natomiast daje znak życia z którejś z niemieckich stref okupacyjnych, że jest i że prosi o to, aby małżonka, córka czy siostra przybyła za Odrę, mamy do czynienia z takim zjawiskiem chęci połączenia się z członkiem rodziny. Jest to bardzo skomplikowany problem i bardzo skomplikowany proces, albowiem, jak wiadomo, na przełomie lat 40. i 50. Polska stała się krajem zamkniętym. Jak pisał Dariusz Stola, krajem bez wyjścia. Bardzo rzadko od tego momentu aż do okresu odwilży październikowej bardzo rzadko wypuszczano z Polski, w tym i z Gdańska, osoby, które o taki wyjazd starały się. I tutaj na slajdzie widzimy kwestionariusz jednej z takich osób. Widzimy, że urzędnicy dokonywali bardzo szczegółowego wywiadu, orientując się odnośnie do postawy przed wojną, odnośnie tego, jaką przynależność narodową petentka prezentowała w chwili składania podania. Padały również pytania o stosunek do aktualnej sytuacji polskiej, padały pytania o to, o ustosunkowanie się do nowej naszej socjalistycznej rzeczywistości. Trzeba powiedzieć, że ta pierwsza lawina podań i próśb można mówić o pewnej lawinie, dlatego że o ile prawdziwa gorączka wyjazdowa będzie miała miejsce dopiero w drugiej połowie lat 50., to w archiwaliach znajdujemy bardzo dużo tego rodzaju kwestionariuszy, których tutaj przykłady jedynie dla Państwa przygotowałam. I najczęściej były one rozpatrywane negatywnie. Przykład takiego odmownego ustosunkowania się do prośby o udzielenie zgody na wyjazd widzimy tutaj na slajdzie. Widzimy również, że była to korespondencja, którą sporządzano w trybie poufnym. Starano się, aby do przestrzeni publicznej nie przedostawały się masowo informacje o tym, że ci, których Polska ludowo zweryfikowała jako Polaków, jako wiernych Polsce Ludowej obywateli, teraz starają się nagminnie o to, aby z tej Polski wyjechać. Różnego rodzaju argumenty prezentowano, dbając o to, aby ta osoba została w Polsce. Takimi argumentami w przypadku tutaj tej osoby były fakt, że osoba miała zatrudnienie akurat jako sprzątaczka wagonów kolejowych, zarabiała 260 zł miesięcznie, mając na utrzymaniu córkę, co było pensją głodową, natomiast urzędnik uznał, że zainteresowana znajduje się w całkiem niezłej sytuacji i to, co rekomenduje, to aby petentka postarała się, aby przebywający w Hamburgu mąż
postawił wniosek o odwrotny kierunek migracji, a więc przyjazd do Polski. Niekiedy zdarzały się tego rodzaju starania, ale bardzo rzadko. Najczęściej dążono do opuszczenia Polski, natomiast zdarzały się sytuacje i tutaj mamy z jedną taką sytuacją do czynienia, że małżonek, który wcześniej nie otrzymał zgody na przyjazd małżonki do jednej ze stref niemieckich, teraz starał się o to, aby móc połączyć się w Gdańsku ze swoją małżonką. Znów mamy dość szczegółowy wywiad, natomiast to, co nas najbardziej interesuje, to dane pozyskiwane w rubryce pod numerem 3. Należało odpowiedzieć, czy zainteresowany jest autochtonem, a więc w przypadku Gdańska przedwojennym gdańszczaninem, byłym Volksdeutschem, a więc osobą, która przyjęła grupę w latach II wojny światowej, czy też może jest Niemcem. Jak wiadomo, Niemcy w większości opuścili Polskę, Gdańsk i tereny tak zwanych ziem odzyskanych, ale mamy tutaj pewien obraz, w jaki sposób traktowano przedstawicieli ludności rodzimej. No, żadno z tych pojęć, które postawiono w tym kwestionariuszu, a mających określić osobę starającą się o połączenie z rodziną, no nie wieściło niczego dobrego. Autochton od początku okresu powojennego kojarzył się źle. No jeszcze gorzej były Volksdeutsch, no a Niemiec to już w ogóle no, najbardziej groźna i niechciana figura w powojennym społeczeństwie. W każdym razie Kaszubi, przybywając do Gdańska po wojnie, przypomnę, 12% ludności i populacji gdańskiej w 1948 roku, którą udało mi się ustalić, zidentyfikować w perspektywie całego społeczeństwa gdańskiego, oczywiście wtapiali się w społeczny krajobraz miasta, doskonale rozróżniając pochodzenie własne, to jest tych miejscowych, tutejszych, rodzimych, przybyłych spoza Gdańska oraz tych, których bardzo często znali, zastawali na miejscu. W każdym razie tych, którzy z Gdańska pochodzili i połączyła ich po wojnie weryfikacja narodowościowa. Natomiast w odbiorze szeroko rozumianej ludności napływowej z Polski centralnej głównie, ale także z byłych wschodnich województw II Rzeczpospolitej, jedni i drudzy, a więc i gdańszczanie przedwojenni, i Kaszubi przybywający do Gdańska po wojnie, występowali po prostu jako tutejsi. I niezależnie od tego, czy pochodzili z Gdańska, czy też niezależnie od tego, z której części Pomorza przybyli nad Motławę, jednakowo byli posądzani o związki z Niemczyzną, wzbudzając nieufność wśród osadników. Oczywiście jest to pewna generalizacja, natomiast na bazie materiału źródłowego, tak archiwalnego, jak i wspomnieniowego, generalnie panowała tego rodzaju nastawienie wobec miejscowych. Wielu z nich kontynuowało swoje zatrudnienie na terenie Gdańska, zarówno gdańszczan, jak i Kaszubów przybyłych po wojnie do Gdańska. Wiodącym przykładem przedsiębiorstwa, w którym pracowali przed, jak i po wojnie, była Stocznia Gdańska. Dość powiedzieć, że w 1950 roku dyrekcja Stoczni Gdańskiej oszacowała
pochodzenie zatrudnionych stoczniowców i rodzimych stoczniowców rodzimego pochodzenia na 40% ogółu załogi. Było to bardzo dużo, zaskakująco dużo i właściwie potwierdza te ustalenia meldunkowe. I jak czytamy w sprawozdaniu, byli to wysoko wykwalifikowani fachowcy, którzy doświadczenie zawodowe zdobyli jeszcze w Schichau-Werft Danzig. I oczywiście nie miało większego znaczenia tutaj, czy ktoś przed wojną był mieszkańcem Gdańska, czy przybył z terenu Kaszub, czy też z Powiśla, czy Kociewia. Natomiast w bardzo rozmaity sposób ludność ta była kategoryzowana przez władze gdańskie. Jak już powiedzieliśmy na początku okresu powojennego, mam tutaj na myśli pierwszych kilka lat po 1945 roku, mówiono o Polakach zweryfikowanych oraz tych, co to przyjęli Volkslistę. Natomiast na poziomie dokumentacji sprawozdawczej dodajmy jeszcze, że to wynikało po prostu z niewiedzy na temat stosunków ludnościowych, braku zrozumienia, a nawet braku chęci zrozumienia w perspektywie ideologii pionierskiej, która dominowała w okresie powojennym w Gdańsku i szerzej na Pomorzu Gdańskim. Dochodziło bardzo do częstego mylenia weryfikacji z rehabilitacją, czy też zaliczania Kaszubów do ludności rodzimej ziem odzyskanych. Tutaj odrobina prawdy akurat w tym wypadku była, albowiem bytowscy i lęborscy Kaszubi przed wojną pozostawali przecież poza II Rzeczpospolitą. Slajd, który teraz widzimy w prezentacji, obrazuje moment tej gorączki wyjazdowej ludności rodzimej z Gdańska, bo to jest już 56 rok, kiedy władze postanowiły uchylić granice i zezwolić tym wszystkim, którzy od dobrych kilku lat starali się połączyć ze swoją rodziną po zachodniej stronie Odry. Dopowiem, że oczywiście możemy domniemywać o pochodzeniu tych osób. W każdym razie na listach wyjazdowych mamy nazwiska zarówno polsko brzmiące, jak i niemiecko brzmiące, jak i kaszubsko brzmiące. Więc akcja, która przeszła do historii jako łączenie rodzin, objęła całe to środowisko rodzime i dodać należy, że trzeba mówić o dużym natężeniu tej akcji w przypadku Gdańska, albowiem mowa nawet o ponad 14 000 gdańszczan, którzy po 1956 roku opuścili Gdańsk, natomiast z całego województwa gdańskiego liczba ta sięgała 17 000. Kolejna rzecz, kolejny pewien etap, do którego można powiedzieć dojrzały władze gdańskie, nastąpił już pod koniec lat 40. XX wieku, mianowicie 26 lipca 1949 roku wojewódzkie władze gdańskie zarządziły ustalenie stanu faktycznego ludności rodzimej na terenie Gdańska. To znaczy postanowiły zorientować się w sytuacji statystycznej, odpowiedzieć na pytanie, ilu gdańszczan rodzimego pochodzenia faktycznie przebywa na terenie Gdańska. Było to związane z tym, że jak powiedziałam, wyniki weryfikacji narodowościowej de facto nie były równoznaczne z faktycznym stanem
gdańszczan zweryfikowanych, albowiem nie objęły dzieci poniżej 15 roku życia. I tak w wyniku przeprowadzenia statystyki, spisu ludności rodzimej na terenie Gdańska, więc przedwojennych gdańszczan, ustalono jej liczbę na 32 tysiące, w tym niespełna 7,5 tysiąca rodzin oraz ponad 8 tysięcy osób samotnych. Natomiast w dalszym ciągu odnosiło się wrażenie, że władze nie do końca świadome są tego podziału, że w Gdańsku znajdują się zarówno przedwojenni gdańszczanie, jak i ludność kaszubska. To oświecenie, jeśli można tak powiedzieć, nastąpi dopiero w okresie odwilży, gdy władze zdecydują się na powołanie do życia Zrzeszenia Kaszubskiego, a rok później, w 1957 roku, na powołanie do życia Towarzystwa Rozwoju Ziem Zachodnich i gdy pewne osoby z życia publicznego, jak choćby znakomita gdańska publicystka Izabela Trojanowska, zaczną zaznajamiać gdańszczan na łamach Dziennika Bałtyckiego, ale nie tylko, również młodzież studencka miała okazję zapoznać się na łamach trójmiejskich kontrastów pisma studenckiego, będącego odpowiednikiem warszawskiego Po prostu, na temat tego, w jakiej sytuacji po wojnie znaleźli się i rodzimi gdańszczanie, i Kaszubi. Niezwykła to lektura cyklu składającego się z 3 ogromnych tekstów o tym, nie tylko o tym, w jakich warunkach i materialnych, ale także, jeśli można tak powiedzieć, świadomościowych przyszło żyć tej kategorii ludności, ale także oddała po raz pierwszy bodaj w powojennym Gdańsku głos tym osobom. Bardzo często można było przeczytać od tych, którzy starali się o wyjazd do Niemiec, że czują się tak naprawdę Polakami, ale ponieważ nie są jako tacy traktowani przez sąsiadów, podejmują decyzję o wyjeździe, bo przynajmniej tam, za granicą, gdzie czekała na nich zazwyczaj rodzina, nie będą czuli się jako gorsi, czy też wręcz niekiedy jako zdrajcy. Kolejny etap stosunku do ludności rodzimej po tym, gdy ustalono już jej stan faktyczny, polegał na wciąganiu takim odgórnym, administracyjnym tej ludności do życia społeczno-politycznego. To jest okres stalinizmu, kiedy starano się wykreować taką elitę autochtoniczną, blisko związaną z władzą, z celami władzy, której celem było oddanie do pewnego stopnia oczywiście jakiejś inicjatywy w zakresie spraw społecznych czy też politycznych tej ludności. W zamian miała się ona jasno opowiedzieć za Polską Ludową. I tutaj mamy takie pierwsze wprawki rezultatów tej polityki wciągania miejscowych gdańszczan do władz gdańskich. Widzimy, że na 64 członków Miejskiej Rady Narodowej w Gdańsku w 50 roku 7 z nich to byli autochtoni. Prawda? Zazwyczaj pisano w ten sposób o rodzimych gdańszczanach, niejako unikając tego określenia gdańszczanin
były gdańszczanin, dawny gdańszczanin, aby uniknąć tych konotacji przedwojennych, generalnie źle widzianych w przestrzeni publicznej okresu Polski Ludowej, a zwłaszcza okresu stalinizmu. Jeśli idzie o prezydium Miejskiej Rady Narodowej, a więc zarząd władz miejskich, mamy do czynienia z jednym autochtonem, co tutaj zostało nawet w liczbach względnych obliczone na 16,7%. Trudno, jak pisze sprawozdawca, oszacować pochodzenie członków komisji, albowiem wielu z nich było spoza Rady i nie deklarowano pochodzenia w kwestionariuszach. Natomiast w dwóch ostatnich punktach mowa o tym, że współpraca pomiędzy radnymi pochodzenia autochtonicznego oraz pochodzenia napływowego układa się dobrze, natomiast wśród ludności autochtonicznej na terenie Gdańska daje się odczuć pewien separatyzm. Ludność przybyła do Gdańska z innych terenów zachowuje w stosunku do autochtonów pewną rezerwę spowodowaną separatyzmem ludności autochtonicznej. Natomiast przechodząc do sprawozdania po upływie 2 lat od momentu podjęcia starań o włączenie do władz miejskich ludności autochtonicznej, widzimy na kolejnym slajdzie, który pokazuje sprawozdanie z 1952 roku, że w prezydium Miejskiej Rady Narodowej pracuje już 40 gdańszczan miejscowego pochodzenia. Ciekawostką tego sprawozdania jest to, że poza imieniem i nazwiskiem oraz przynależnością czy też zatrudnieniem w konkretnym wydziale zdecydowano się podać, gdzie dana osoba się urodziła, co też przybliża nas do pochodzenia i rozróżnienia miejscowych gdańszczan na właśnie gdańszczan miejscowego pochodzenia, których starano się pozyskać do władzy, bo widzimy tutaj miejsce urodzenia to przede wszystkim Gdańsk, tylko w 2 przypadkach mamy inną miejscowość niż Gdańsk, Starogard Gdański oraz Pruszcz Gdański. Sprawozdanie to pochodzi właśnie z tego zespołu, kiedy władze postanowiły oszacować udział Kaszubów i autochtonów w organach władzy województwa gdańskiego. To jest ten moment, kiedy zaczęto rozróżniać pochodzenie ludności rodzimej. To był okres stalinizmu, a więc, jak powiedziałam, tego swoistego takiego administracyjnego włączania tych osób do władz gdańskich. Mamy również przykład, w jaki sposób szacowano udział Kaszubów i autochtonów w organach władzy na terenie całego województwa gdańskiego i wyraźny już podział na Kaszubów i autochtonów, nigdy gdańszczan, nigdy przedwojennych obywateli wolnego miasta, tylko zawsze gdańszczan. Jak powiedziałam, sytuacja uległa zmianie po okresie polskiego października, gdy na rzeczywistość, na różne obszary życia, ale także w tym między innymi rzeczywistość społeczną zaczęto patrzeć niejako świeżym okiem i mniej więcej od tego momentu zaczęto wyraźnie dzielić w opisach urzędowych, wyodrębniając ludność rodzimą i Kaszubów i co interesujące, zaczęto odchodzić od tego niechlubnego, bo nielubianego przez samych zainteresowanych pojęcia autochton. I na sam koniec
Przytoczę tutaj pewne szacunki, bo bardzo interesujące jest to, że rozmaite ośrodki, instytucji, nie tylko władzy, dążyły do tego, aby tę ludność rodzimą w Gdańsku wyraźnie skategoryzować i oszacować. Jedną z takich instytucji było wspomniane Towarzystwo Rozwoju Ziem Zachodnich, które w Gdańsku wraz z Orunią Nowym Portem oraz Oliwą ustaliło, że w roku 1960 istotne jest to, że to już koniec, to jest moment, w którym ustała już akcja łączenia rodzin, a więc ta gorączka wyjazdów. Ludność rodzima została oszacowana na 25 000 osób, co oznaczało, że uległa ona zniżce o około 15 000 od roku 1954. I co ciekawe, obok ludności rodzimej, którą w ten sposób zaczęto mniej więcej powszechnie określać, nazywać, definiować, doliczono się 10 000 Kaszubów. Dziękuję bardzo.